Halo guys, ketemu lagi dengan saya Relwan Sang Petualang. Halo teman-teman, semoga hari ini hari yang menyenangkan untuk teman-teman semua. Kali ini saya tidak berburu, tapi kali ini saya akan coba buat satu video mancing ya. Mungkin ini video perdana saya dalam mancing ya. Saya akan coba bersama teman saya Bro Ilong. Spot kali ini saya coba di pinggir, katanya Baby GT lagi makan. Saya mancing di spot kompleks Taman Masjid Al Alam. Ya, di sini saya akan coba mancing. Moga-moga kali ini saya beruntung. Guys, nah kita menunggu situasi dulu ya, karena hujan ini gerimis. Moga-moga aja anginnya membawa awan ke sebelah ya, jadi nggak jadi hujan. Kita petir udah nyala di sana, ini udah gerimis. Kita coba dulu sambil menunggu situasi, moga-moga cerah kembali. Ini di depan saya udah air nih guys, ini tinggal kita buang aja ke laut. Enak. Sebelah sana juga, belakang juga itu laut. Sangat mantap kita berada di sini. Oke guys, tadi umpan yang kita sudah beli udang hidup, kita coba turunkan kembali ke laut ya, biar dia posisi masih hidup. Terus diikat. Kita akan menggunakan pancing ala kadarnya guys ya, pancing tradisional. Karena stik saya nggak tahu entah kemana, kita pakai yang ini aja karena menggunakan umpan hidup. Guys, kita dapat ikan kucu-kucu. Nah, Bro Ilong dapat 1 ekor kucu-kucu bro. Oke. Lumayan.
Wow! Strike bro, strike. Baby GP, mantap. Asik. Baby GP. Lepas bro. Strike bro. Nggak mau kalah kita bro, nggak mau kalah. Wah, ini cukup bro. Lepas. Aduh, lepas.
ikan apa bro? Apa bro? Strike, strike bro. Dua ekor bro, 2 ekor. Mantap. Bagus. Buang lama-lama di tempat sih. Strike lagi bro. Habis sendiri dik. Belum mendarat. Oh my god. Oke guys, inilah yang dibilang baby GT ya, seperti ini. Lumayan di sini banyak, kita sudah strike berapa ekor? Sudah hampir penuh. Kita lanjut terus bro. Ini ada pemain baru, Pak Okto, baru datang, langsung bergegas menuju TKP. Woi, strike! Ups, Oh, strike bro. Pak Okto langsung strike. Langsung baby GT bro. Mantap. Langsung strike. Pemain baru langsung strike. Duluan ke masjid. Oke guys, kita akhiri dulu petualangan kita di laut kali ini di Fishing Baby GT ya. Lumayan hasil kami ya, sudah cukuplah buat digoreng sama Bro Ilong. Next time kita coba lagi di pemancingan yang lain. Semoga video ini bisa membuat teman-teman semua terhibur. Karena maghrib kita selesaikan dan kita tuntaskan selesai. Oke bro, thank you dan ciao.